Ini dagang kambing mana ya? Si Bos Gondrong mana ya? Lagi mandi kali orangnya. Coba-coba teriakin. Ada kali dalam dia? Coba kali ya. Iya. Oi, Bos Gondrong. Bang, Gondrong. Haji Basit. Maaf nih ya, lagi beres nih. Lu saliman mau gak? Taruh dulu. Ini nih, gue mau beli kambing nih. Wah, kata siapa? Lah, kata siapa? Kata gua tadi. Di sini mah nggak ada. Lah, kagak ada apaan. Ini apaan nih banyak banget nih? Masa kagak tahu kambing segitu banyak enggak lihat? Buset, ini orang nyambung apa kagak sih gua ngomong dari tadi ya? Bang Haji, dia pincang kali, makanya kagak dengar. Gua kata begitu. Budek dari tadi. Gini nih Bang nih. Jadi nih kira-kira yang putih berapa duit nih? Itu mah belum bisa. Lah Bang Haji, kita juga belum nawar. Itu mah yang putih 3,5 aja. Nah ini baru nih gue mau nawar. Lah bisa itu mah. Bisa nih gue nawar. Bisa mah gue ngirim ke sono. Lah berapa duit? Ya elah nih, ntar gue jewer botak nih orang. Ah buset, bener-bener nih orang mah. Gue gamparin nih lama-lama nih. Kata siapa tuh? Lah kata bapak dia kali nih. Ya itu mah udah nikah. Lah masa bodoh amat, udah mau nikah kek, udah mau mati kek. Ya anak itu baru kemarin aku lagi lahir. Ya buset, ini orang apa lagi ya? Mana ya? Biasanya ada Ucil nih. Cil! Ucil! Pak Haji Basit, udah lama Pak Haji? Baru ini. Ini jaga kambing beneran lah dikit. Lah emang dia ngapa pincang? Lah kagak, ini gue ngomong berkali-kali kupingnya nyangkut apaan sih ini? Ada bazarnya apa dalam? Wah kalau itu belum ada Pak Haji, emang ada air panas. Lah emang Pak Haji mau ngopi? Ah Bang Haji, malah jadi makin keblinger ini orang berdua. Wah, sama begonya ini mah dia. Pak Haji, yang panas apa yang dingin nih? Yang kentut. Oh iya. Cil, kasih Cil. Lah, kasih apaan yang bau? Bang, Pak Haji mau ngopi nggak usah malu-malu Pak Haji, saya bikinin. Lah ngapa jadi bahas kopi? Ini kita kemarin mau beli kambing, bukan mau beli kopi. Nah kata gue juga gitu, jantuk. Ya di sini kagak ada kuda ya Cil ya. Lah orang ngomong kambing nyambung ke kuda. Macan lo sekalian. Cil, gue mendingin ngomong sama lu aja deh Cil. Jadi begini nih, kemarin kambing Haji Basit mati. Jadi gue kemarin niatnya mau ngambil kambing lagi. Wah itu mah alhamdulillah, itu rezeki namanya. Buset, bukan begitu. Kemarin kambing Pak Haji mati, niatnya kesini dia mau ngambil kambing lagi. Masa gak tahu ukurannya, segitu mah ukurannya 28. Ini gue ngomong gimana sih sama dia? Kagak nyambung amat. Tenang, Pak Haji. Bos udah ngopi? Lah belum. Lah itu nyambung. Lah itu gila ngopi dia nyambung. Ah yalah, ijeng itu berapa yang putih? Nggak kecil. Lah bukan saya yang ngomong, itu Pak Haji yang ngomong. Ya Allah, ini nih mukanya nih ngomong. Gimana nih? Jadinya lu beli kagak? Lah gondrong jadi lu yang ngegas. Gue mau nanya ini yang putih jadi harganya berapa? Kata siapa? Bisa ditawar kagak? Kapan emang? Astagfirullah, bisa ditawar kagak? Sabar bang, ntar anggotnya kambuh lagi dah. Lah habisnya gue kesel. Kagak kenyang orang ngomong sekali. Makanya kalau ngomong sama dia mah harus deket, gendang kelima, gendang dangdut kayak gini nih. Ya. Oh itu mah nggak bisa ditawar. Buset dah, orang doak-doak dari tadi dia kagak denger, giliran yang ngomong a i o e o begitu dia baru denger. Coba dulu, barangkali bisa. Iya bener ya. Itu kira-kira ngikutin saya tawar apa kagak? Mukanya Bang Haji kalau lagi ngomong kayak bebek. Bisa kan begitu loh. Lah, ngomong kata bebek ya? Gua bukan bebek. Soang. Pak Haji, sekiranya Pak Haji mau, nanti kita bawa deh kambing ke rumah Pak Haji. Ya iya, gue mau itu mah. Buset deh tadi nanya. Tapi nggak bisa dikurang itu mah, gimana dah? Nggak apa-apa udah, biarin dah situ segitu mah. Udah tanjur kesel ini. Kering tenggorokan gue ngomong lama-lama di sini. Oke dah, besok sore saya ke rumah Pak Haji. Yaudah, gampang itu mah. Kalem sama gue. Yaudah dah, Bang Haji ya, balik aja dah, biar cepet dah. Biar dikabarin besok sore sama dia. Bentar dah Bang Haji, bentar dulu. Bang, sini dah Bang, bentaran. Iya ya. Ngopi. Pak Haji. Astagfirullah. Jadi nanya doang kagak beli. Beli itu dia mah, nggak pakai nawar. Alhamdulillah kambing gue semuanya laku. Lagi giliran duit lu nyambung, gue gantung lo.